Kapan lu mau bayar utang? Ya elah Man, belum ada gua. Lu tahu gua udah ngelamar kesana kemari kagak dapet-dapet, kemana mau punya duit. Iya begitu, lebih cepet lebih bagus. Utang kudu dibayar. Dasar bocah budek. Iya sih Man, gua tahu, tapi gua belum bisa bayar. Hah? Belum bisa bayar? Iya Man, belum punya duit gua. Oke, gua nggak mau tahu. Besok lu harus bayar. Kalau nggak, motor lu gue sita. Ya elah Man, jangan. Lu tahu motor gua satu-satunya. Bodoh amat. Ya elah, Maman ada-ada bahaya. Malah nagih utang sekarang. Mau nyari duit di mana lagi ya gua? Udah pusing, malah makin pusing. Kalau kagak kayak gitu, motor gua malah nanti disita. Ah ya udah dah. Riz, woi. Dek buat gue masih Mansur. Emang apa dia? Asal gue tagih utangnya kagak mau bayar. Ya dia mah emang gitu, giliran minjem memang balikin mah males dia. Iya, jadi capek hati gue sama dia. Terus lu kapan bayar utang? Gue belum bisa bayar Man. Sama aja lu kayak si Mansur. Ya gue belum dapat setoran. Ya udah nggak ngapa dah. Lu mah kalau lu ada aja. Emang lu teman terbaik. Ya udah, gue nagih yang lain dulu ya. Ya. Hati-hati ya Man. Kalau ngomong. Ya. Sering-sering Man jatuhin duit. Ah bisa kaya gua begini mah. Lumayan buat depo. Ya elah, jadi puyeng aja ini. Si Maman pakai gala-gala nagih. Cuman timbang duit gocap doang aja, kayak ditagih. Kayak motor gue mau ditarik. Assalamualaikum, Sir. Waalaikumsalam, Ustaz. Nah, kita ketemu di sini nih. Emang ada apaan, Pak Ustaz? Gua mau minta tolong, Sur. Tolongin gue ya. Gampang lah ada duitnya. Wah, kebetulan banget nih, Pak Ustaz. Saya lagi butuh duit nih. Iya sih, emang kelihatan dari mukanya lu susah ya. Cara aja lah. Ya udah yuk. Ya udah, ayo Pak Ustaz ya. Lah, duit gue hilang gocap ini. Set dari mana ya? Apa jangan-jangan ketinggalan di tempat mukus ya? Udah ada banyak dah. Gue cari dulu dah. Chris, Oi. lu ngeliat duit gue gak? Kagak ada duit di mari. Eh, dari mana ya? Berapa duit emang? 50.000. Ya ilah tiban gocap doang, ikhlasin ngapa? Orang duit lu kan banyak. Kagak nih, gue udah ketemu ini mah. Ya udah, gue nyari tempat lain ya. Ya. Makasih ya, Sur. Tapi mohon maaf nih sebelumnya. Gua gak bisa ngasih sekarang duitnya. Gua ngutang dulu ya. Iya, Pak Ustaz, gak apa-apa. Tapi gua jangan menang sama gua ya. Biar jadi pahala buat lu. Tau gitu mah, gue males bantuinnya. Kalau bayarannya di utang mah. Iya, Pak Ustaz, gak apa-apa. Saya langsung pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gue mah udah senang-senang bakal dapet duit, kagak taunya di utang. Terus gue cari duit kemana lagi? Gue ke tempat mukus aja dah. Beruntung banget gua hari ini. Capek banget gue hidup begini mah. Lu ngapa sih, Sur? Kayaknya seneng banget muka lu. Di muklis, gak tau orang lagi kesel apa ya? Ilah, emang apa sih? Kesel banget gue, itu begini terus. Ya emang apa? Cerita dulu dah kata gua mah. Siapa yang gak kesel coba? Lu habis bantuin orang, terus bakal dijanjiin bakal dapet duit. Ternyata malah dibayarnya nanti. Ditambah, gue lagi butuh duit buat bayar utang. Malah kena utang. Itu cocok sih, Sur. Kalau dijadiin film mah. Tukang utang yang diutangin. Ngeledek banget lu, Klis. Ya ilah, Sur, gue bercanda doang. Buat ngibur lu kan ini mah. Terus itu duit siapa? Habis nipu lu ya? Kagak, ini duit gue beneran. Ya udah, gue pinjam dulu sini. Ah, jangan dah. Ini duit gue satu-satunya mau lu pinjam lagi. Ya elah, Klis, gue pinjam. Nanti kalau dibayar sama Ustadz Tomo gue ganti. Ah, elah. Ya udah nih ambil dah. Enak banget gue ngeliat lu. Makasih ya, Klis. Lu emang teman terbaik gue. Ah, udah dapet duit seneng lu. Gue pakai dulu ya buat bayar utang. Emang duit obat segalanya dah. Kesel banget gue, duit segala hilang. Mansur sama si Mukus belum pada bayar utang. Ah, pon sialan. Berani banget lu muka. Ah, setan lu. Berani sama gue, sini maju. Lah, si Maman stres kali ya? Berantem sama pohon. Man. Man, udah. Jangan lepasin gua. Jangan lepasin gua. Jangan lepasin. Fix ini malu stres. Kesel banget gua sama ini pohon. Ada masalah apaan sih, Man? Sampai segitunya? Udah duit gua hilang. Dia gua nendang kena pala gua. Udah nih, nggak usah marah-marah. Gue bayar utang gua ke lu. Nah, iya begitu. Kalau Udah punya ya. utang bayar. Ya, udah lu nggak usah marah-marah lagi ya. Ya udah, lu bantuin gua dah nyari duit gua. Ntar lu gua bagi 50%. Beneran nih, Man? Lah iya. Eh, tunggu dah. Lu dapat duitnya ini dari mana? Gue curiga nih sama lu. Jangan-jangan lu ngambil duit gua Gila lu, Man. Ya kagak lah. Itu gue boleh minjem dari si Muklis. Dari Muklis. Lah, dia ngomong sama gua belum dapat setoran. Tapi bisa minjemin lu ya? Gue curiga nih sama dia. Yaudah, yuk kita ke sana yuk. Ya udah yuk. Weh, gitu dong, udah pada kakak puyeng lagi. Mending sekarang lu jujur dah. Lu minjemin duit dia dari mana? Sedangkan lu belum ada setoran katanya tadi. Iya, gua bohong sama lu, Man. Gua ngeliat lu tadi jatuhin duit, gua ambil. Emang setan lu. Berarti duit yang gocap itu duit lu, Man. Ya iyalah. Terus utang gua gimana? Lalu tetap punya utang sama gua, besok harus dibayar. Ya elah, Man. Bikin pusing gua lagi ya udah. Bodoh amat. Duit obat segalanya, tapi segalanya bukan tentang duit.